Kulandileni kuno ndithu kulikulu la chipani cha UTM ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe. Kunotu kwasonkhana ndithu akuluakulu a chipani chimenechi motsogozedwa ndi mkulu wona za chinyamata mchipani cha UTM amene ndithu ndi Fredokiss, komanso ndikuona ndithu mneneri wa chipanichi amene ndithu ndi anjawala alinso pompano, komanso achinyamata wena amene ndithu akutero kuti ayi tifuna tiyankhule ku mtundu wa Malawi kudzera kwa atolankhani. Chimene ndingakupempheni chakuti mukhale pamenepo kuti titsatire limodzi zimene iwowa atikozera mtsiku la lero. Ndiye ndikuona pa ndithu mkulu wa chinyamata ameneyo Fredokiss wakonzeka kuti atiyankhule. Ndipereke bwanji m'manja mwa iyeyo. Zikomo kwambiri nonse amene mukutionera komanso atolankhani nonse ya nyumba zosiyana-siyana. Dzina langa Fredo Benjani Kalua, National Director of Youth ku UTM. Panopa I think alesa kuziwa kuti ku Malawi nthawi ino ndi nthawi ya registration, and I think alesa kuziwaso kuti mavuto ena amene achinyamata ambiri makumana nawo zokhuza za NRB, kuti ena munalibe ma national ID, kuti mukhale ndi access yokalembesa ku meki koti nagamula and malo monse mene mula meki NRB ali momo. So tose nyamata wena aliyese amene ali supporter wa UTM, nyamata wena aliyese amene chaka cha mawa zakapezeka kwanisa 18, chonde ngati UTM achinyamata tikumana ndi mavuto osiyana-siyana. Achinyamata ambiri ndamene access to education ndi issue kwa ife. Achinyamata ambiri leroli ndalandira phone achinyamata ena kundiuza kuti tinalembera zaku immigration, titalembera zaku immigration kuja anthu amene atenga ena maina awo pa shortlist panalibe. So ndi ma issues ambiri oti achinyamata ife tikumana nawo ku Malawi. Koma achinyamata ambiri ena manoti ayi zandale sandikhuzi, zandale sindipanga nawo. So tikati tione ma issues amene tikumana nawo, ma problems aja zivute zitani, akutiuza kuti tikuona kutenga nawo gawo pazovota zachisankho tindu udindo. So mwina tisanapite ku za registration ndi ma regional directors anzanga, ndi ma regional directors anzanga dziko lonse la Malawi. Mwina ningo basalisa ngozibasa introduction. Yeah, mwina alisa kuzongo pereka introduction di region meujo. Ine ndine Abdullah Gringo kuchokera ku Sapitwa region. Thanks. Ine nditenda igama Buwa region. Ine ndine Henderson Waya kuchokera ku Eastern region, Director of Youth. Ine ndi Alon Chiweza kuchokera Central region, Director of Youth. Ndafike mbewe Joy wa Mpando. Ndi Maxwell Julius, Youth Director, Southern region. Ine ndi Moses Kariati kuchokera ku Apashire, Director of Youth. Ine ndine Kida Nkolola, Director of Youth, Lakeshore region. Okay, ziko mwambiri nda think baba ndoti ngati UTM tindi ma national directors chipani chose. I think ma national ma regional directors dziko lonse gwimira ma regions onse chipani chathu. Now mwina tisanapite sonkhani ya registration pala announcement yoti ndipange. I think 3 weeks ago ngati Fredo napanga announce kuti ndikapanga nawo contest ku convention ya UTM as a presidential candidate. Announcement manager ina announcement yoti nachoka pasi pa mtima, and ine ngati mmodzi mwa achinyamata I believe kuti achinyamata tikuyenera kutenga nawo mbali, tikuyenera kutenga gawo as far as we can go. Africa yonse tikati tione kuli windi yokuti achinyamata kuyenera zipanga nawo, they have to participate even ku highest level.
So many mapanga announcement yanga ija, it was an announcement yokuti it is in belief, in faith, kuti fail. Ngati youth, we've got a role to play in politics, we've got a role to play in development ya Malawi. Komano after announcement ija, I think my directors anzanga osiyana komanso anthu osiyana mu chipani takhatuma pangana konzati kuti panopa tindi 9 months kuti tipite kuzisankho, komanso ifeyo ngati base ngati directorate yathu ya youth tikuyenera tisapezeke kuti tasokonezana ndi maplan amene tinayamba, maplan amene tinawa 2025. So officially ndifuna ndipange communicate kuti announcement yanga ndi interest yanga ukapanga contest ku UTM convention ija ndaipanga withdraw, komanso ndikupanga maintain position yanga national director of youth. I think muntu pachizungu palimao amati no matter how great a person can be, you can never be greater than your society. UTM si munthu mmodzi, UTM is an idea, UTM ndi chigulu. Aliyese kumene muli masapota a UTM, just know kuti pa 17 November zivute zitani, UTM tukupasani presidential candidate. And tonse fair as youth tagwirizana kuti we support, rally behind, komanso mobilize my votes for president amene akachoka ku convention ya UTM. So ngati ma directors of youth aziko lonse from Sanje to Chitipa tavomerezana kuti no, Fredo, you not go for presidential, upanga stick to national director of youth. Ndimo natisana pite kuza registration mwe ningowapasa ma directors of youth ama region kuti akuzongo muna amena ndizonena mozi, then we're going to issue ya registration ziko. Ziko kwambiri choyamba ndimafuna tithokoze kwambiri a national publicity secretary athu komanso a national do ya zanga onse ochokera ma region onse. Choyamba ndifuna tithokoze kwambiri Fredokiss amene ali penjani karuwa ya atangolengeza zoti akufuna kuyimira u president. Anthu ambiri anamuvomereza kuti aine because he's capable. Koma ifeyo titaona kuchipani kwathuko tinamuimbira mafoni chifukwa tili pa ntchito anthufe chachikulu kwambiri. Tinaona kuti timing inakanga tinadivutapo pang'ono chifukwa ku youthiku ufunika munthu woti azipanga communicate ndi anyamata. Nde Fredo is very capable kupanga communicate ndi anyamata komanso kupanga mobilize. Mwakhamukuona atangomwalira president athu Dr. Sauskima, may his soul rest in peace. Makandola ita anabwesa idea it's Fredo anakapanga ku southern region, ku central region, ku Mpando, kusonyeza kuti anasiya gap yaikulu kwambiri kukapanga contest za president. Ndi tinampempha kumpempha tichonda chimwene ukuku anyamata mwasiya panopa mutisalembesa anyamata awa ambiri ndekuti inde akufuna kuti mosopano ukuku sogoleri ndi usokonekera. Nde ifeyo tikuthokoza kwambiri kuti Fredo wavomereza madandaulo athu amene tinapempha ifeyo andi mene wafotokozeramo amene atawineyo ife titamuthandiza kwambiri, ndipo sitikuonanso wina panopa madoyi onse ali pano amene tikamvotera ifeyo ndikuti ndi Fredokiss. Zikomo kwambiri aninaso kale nkhani yolembesa tirankhula bwino koma ifeyo tonse tagwirizanadi ndipo tigwirizana naye kusiya pasi kwake kupanga withdraw zoyima za president. Thank you. Zikomo kwambiri ino atulankhana anzathu komanso mnenero wachipani chimene cha UTM ona bonja wala komanso wamkulu wa chinyamata mu chipani chimenechi. Choyamba ndimafuna ndithokoze ku mtundu wa Malawi amene mukutionera pano kuti Fredo I think ni munthu mmodzi amene amachikonda kwambiri komanso amachifunira zabwino chipani cha UTM. Chifukwa akadakhala munthu wodzikonda I think maganizo ife ma directors komanso ngakhale kuchokera ku ma constituencies district ku area madandaulo amene timamupempha ngati nyamata mzathu akadakhala munthu wodzikonda kuti no ndikupita boka panga participate pachani pa president. Koma ndimafuna ndikudziwitseni inu amalawi anzanga kuti ena amatha kutanthauzira chinthu chimosiyana.
sikuti ndi chipani cha UTM chimene chauza Fredo kuti apo titi ndiwa wachinyamata zisiye za president zikapanga maintain position yako ya director ya youth. Ayi, chipani chomasuka, chipani chimalola wina aliyense msinkhuno lonse kuyima pa position ina aliyonse imene munthuyo akuifuna. Komano ndife kuchokera ku director yathu ya youth poona mmene ntchito za mtsogoleri wathu ngati Fredo Penjani Galuwa wakhala kutichitira mu nthawi yonse imene wakhala pa udindo umenewu. Taona kuti ndi munthu wofunikira kwambiri ku department yathu kuti apitilize ntchito yabwino imene wakhala kutiphunzitsa komanso yotumikira chipani pa ground komanso kubweretsa ma ideas osiyanasiyana opititsa patsogolo chipani chimenechi cha UTM. Mutati muone muzipani zonse amene akuoneka kuti ndi mnyamata yekhayo wanzeru wamalingaliro labwino komanso ndi wachichepere kukhala director wa youth ndi Fredokiss Kaluwa muzipani zonse malaimoni. So mutha kuona kuti UTM ndi chipani choganiza bwino, UTM ndi anthu oganiza somoyenera. So ndimafuna ngopereka comment kuti musaone kuti ngati akuluakulu akuchipani ifeyo atiuza kuti timuuze Fredo kuti atule pasi maganizo ake. Ayi, komanso sili adamuuze Fredo kuti iwe Fredo msinkhu wako ndiochepa asukwene kupita pa president. Koma ndife achinyamata amene tapanga chiganizo chimenechi pakumpempha Fredo kuti no usatisiye malere, usatisiye ana amasiye, bwera zapitizo zapanga maintain position imene ndi cholinga choti maganizo opititsa patsogolo kuchinyamata asafere mugiya zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri atulankhani athu ulemu National Publicity Secretary komanso National Youth Director ndi ma directors anzanga onse amene tili pamalo pano komanso amalawi nonse amene mukutionera madera onse a dziko lino. Choyambirira ndithokoze olemekezeka Fredo amene ali mkulu wa chinyamata dziko lonse la Malawi, chifukwa titamva kuti akuyima ngati candidate, presidential candidate ku convention. Oyambirira ndinali ine kwayimbira foni olemekezekawa, ndidayimbira foni anandiuza kuti zoona ndikukayima ngati president. Tinali ndi nkhawa potengera kuti mmene anenera anzathu aja kuti Fredo ndi munthu amene ali ndi chikoka kwambiri ndi achinyamata. Paliponse pamene tayenda ndi Fredo pamakhala kuti achinyamata ambiri akutisatira. Ndi chikhulupiriro choti achinyamata amene akutisatira chifukwa cha Fredo amene onso ndi amene angazatithandize chisankho chimene chikubwerachi. Ndiye ndayimbira bwana anga atandifotokozera maganizo awo, ndinapempha apapo ndikuthokoza ndithu kuchokera pansi pa mtima kuti pempho limene tinapempha tinawuza kuti ayi bwana tachoka kutali, muli ndi nthawi ngati nyamata bwanji apa maplani amene chifukwa ngati director wathu ngati bwana wathu tinakhala pansi kupanga maplani kuti kodi kampeni itiyendesa bwanji komanso generation tiyendesa bwanji. Ndi maplani amene anasanja tinaona kuti chikhala chipinjo chachikulu kuti iwo maplani amene asire panjira, chifukwa amene akanabwera kutenga position imeneyo sakanapitiriza tinakha ngati kuyambira wani nakha ngati kubwereranso mbuyo. Ndiye ndithokoze leroli kwa olemekezeka Fredo komanso ma directors anzanga kuti pempho limene tinapempha kuti bwanawa apitirize ku directorate yathu ya youth maganizo awo komanso chidwi chawo chothandiza a youth dziko lonse la Malawi, posatengera kuti uyu ndi wa chinyamata wa UTM koma aliyense amene ali wa chinyamata. Honorable Penjani ali ndi chikoka chicha choti umachita sokudabwa kuti kodi chikoka chimenechi chikubwera bwanji, chifukwa ngakhale achinyamata zipani zina pamene padusa olemekezeka Fredo amakhala kuti achinyamata ndi omasuka, azipani zonse zosiyanasiyana amamasuka amanyadira. Ndiye tikakhala ngati ma directors ma region mwathu timamva kukoma kuti tili ndi director amene ali ndi chikoka dziko lonse la Malawi. Ndiye ndiwathokoza Fredo komanso ma directors nonse komanso atolankhani apa Publicity Secretary kuti pempho limene timapempha lavomerezedwa. Bwana athu akupitiriza ngati National Youth Director. Tikuthokoza kwambiri, zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni nonse. I think zapeza kuti nkhani ya
ya yongonjeza ndimene apeza kuti atijera nthawi kwambiri. Now lero litifuna tiyankhule ndi aliyense wa UTM ngati yoli member wa UTM uli ndi udindo wopitisa patsogolo UTM andi nthawi ino ndi nthawi yolembesa ndi ife ngati directorate komanso tindimwayi kuti ya National Publicity Secretary tinawo limodzi tikupempha munthu wina aliyense wa UTM kandi wenzimayi osati anyamata okha kandi wenzimayi mtsikana ngati kwanuko zolembesa zayambika 1 iwe ukalembese 2 kaneba kandi anzako aliyese titengane mmodzi aliyese. Last time talengeza kuti tili ndi target yokuti mamembers a chipani okha amene akuyenera kulembesa membership ya chipani ndi 2 million. Now anthu 2 million aja 2 million plus akuyenera kulembesa ngati ma voters. Ndi ife ngati ma directors tagwirizana region iliyonse ili ndi target tipasana ma targets yo tagwirizana rete tikupasana. Ngati uli director wa youth pa area pa constituency pa district pa region mpaka na pa national tizipasana ma report every week kuti kwalembesa anthu angati kwanuko because zolembesa zatikatuone phase ile yonse makanga ndi 13 days kandi 14 days so nthawi tilibe. Convention isatisokoneze kuti pezeke kuti anthu sitikulembesa olo convention itaenda bwino chotani koma ngati anthu athu sanalembese anthu azali nabe kuti ndife moto wa mapesi ndi chimenecho choti moto wa mapesi ija 2025 anthu ayenera aziwe kuti UTM ndi chipani chachikulu nsanje tuchitipa zikomo kwambiri. I think mwina honorable publicity secretary andizonjezera mankhani yolembesa. Zikomo kwambiri choyambirira ndithokoze ma adoi national director a youth komanso madoi ama region nonse amene muli pano. Tamva nawo nkhani ina imene mwakamba. Tathokoza chifukwa cha maganizo ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupanga chiganizo mmene angafunire kuchipani paja khomo limakhala lotsegula. Komano nkhani yayikulu kwambiri imeneno a youth anali nayo directorate yawo inali ya registration ndiye afotokoza kunena kuti akufunitsitsa kuti madera monsemo anthu tilembetse na madera nkhawa kuti kodi tikalembetsa tikavotera ndani. Nonse amene muli ndi maganizo amenewo okuti mukalembetsa musowa okamvotera mukavotera presidential candidate wa UTM amene akasankhidwe pa 17 mwezi uno. Pamene anthu akupita ku convention akudziwa zimene Amalawi mukufuna zimene mukudandaula zimene zili nkhawa zanu ndi zonsezo inuyo nkhani yayikulu kwambiri lembetsani chifukwa akalemberawo sadzabweranso kumadera kwathuko apita ndiye ngakhale mukadzaona candidate wabwino amene tikukupatsirani pa 17 ipa mudzapezeka kuti mphamvu yoti mukampanga amene jokha president oti akhoza kutsogolera dziko lino mulibe. Ndi panopo kalembetseni ambiri tikudziwa kuti ndokhumudwa kwambiri dziko muno sakufuna kulembetsa madera ambiri kalembera anthu sakulembetsa chifukwa cha zimenezo koma tiyeni kuyambira mmawa timasuke tidzuke tikalembetse musakhale sonzo khumudwa zilizonse. Masanano tibweranso pompano 4:30 imeneno tikupatsireni nkhani nozokhuzana ndi convention ya UTM tikhala atsogoleri achipani asekretary general ndi atsogoleri ena kuti tikuwuzeni zonse mmene zikuyendera tili pati zokonzekera zikuyenda bwanji ndiye tikhalenso limodzi 4:30 masanano kudzakamba nkhani ya convention koma pakadali pano ndinakhala nawo pano directorate ya chinyamata pamene amafuna kufotokoza nkhani ya kalembera wachisankho. Zikomo kwambiri. Mwina nthawi ino ndipempheno kuti atolankhani mwina mukhoza kukhala ndi mafunso amene mukufunsa kwambiri mufunsa pa nkhani ziwiri zimene zakambidwa. Director Youth Honorable Penjani Kaluwa Fredokiss akamba nkhani ya kuti akuchita contest pa position ya youth komanso mufunsa mwina nkhani zokhuzana ndi kalembera imene takamba pano. Ngati muli ndi nkhani zina tifunsana masanano nthawi imene tikhale tukamba za convention. Zikomo kwambiri. kalembera
Ndikukumbuka kuti ndinu chipani chimodzi mwa zipani zimene zili ku opposition zimene posachedwapa zinachititsa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Masonyezo akhumudwa kwanu ndi zimene zikuchitika pa ground ndi abungwe la MEC komanso NRB. Pano mukuti ayi anthu atuluke, anyamata atuluke akalembetse. Sindikudziwa kuti mwasintha position yanu ichi imene munanena during the convention, the press conference imene munali nayo ndi zipani za UDF, DPP, komanso UTM I think ndi AFOD. Mwasintha maganizo anu, zinthu zili bwinobwino pakali pano. Yeah. Ine funso langa likuchokera pa chiganizo chanu abenjani kaluwa chopanga withdraw kuti musayimirenso pa position ya mtsogoleri wa chipani. Tinena kuti imene munkapanga declare kuti mufuna muyimire position imene ijayo munali musanafikire akuluakulu mwina kwauza maganizo anu ndi cholinga choti akulangizeni ngati imene achitira pano. Ndine Farida Muheya ku Television Islam. Ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchokera ku Zodiac. Mwina ganizo losintha kuti musakayimire nawo ngati mtsogoleri wa chipanichi. Mwina ena kunena kuti mukuopa kamba kuti mwina pala atsogoleri akuluakulu okwana anayi tsopano amene abwera kale poyera kunena kuti ayimira. Mwina mukuona kuti simungakwanitse kuwagonjetsa amene maka kuzisankho zimenezi. Ndine Sindikalimbuka wa The Truth Malawi. Mwina kuonjezera funso la Imoni ena mwina kumaganiza kuti mukuopa ndi malinga ndi ndalama yomwe mwene akulipira ku convention ya 20 million kwacha kuti kapena mwina simunayipeze. Mwina mukhoza kuti fotokozera komanso fotokozera dziko. National Publicity Secretary. One, men mapanga announcement ija anthu 5 osaja nalipo kale ndezoti maoba anthu 5 convention ayi anthu 5 osaja komanso anthu 5 oseota kuziwa kuti akawina ni munthu mmodzi. Ine nayi mapoto zisankho ku constituency kuna anthu mafuma minister, anthu billionaire nakha number 2. So ine mu dashboard ya ine mene anthu amayipangira perceive failure simene mayipangira perceive failure. Ino lokuima ku ndili constituency ndikuima ku Planters ngwangu asoji constituency. Ino ulendo ono olomungata ino kuti ulendo ono Fredo sopito parliament 2030 nzai maso ngati ndili ndi belief yokuti I'm a better person to serve my community. So enough, we are here to stay. Decision yokuti kwao pawo, no, it is not true. Komaso and 5 osaji, they are honorable men and an honorable woman. I respect them. Komano, when it comes to competition, UTM, mwone ma presidential candidates osa ku UTM, akumaenda limozi, kukoti, kwa SG, na limozi, ma functions, tumakali limozi. UTM ni movement, yosiyana nima movement, tena osewa. Nde zoba zo ai, za 20 million ya mwane nazicha, tika choka panopa tukwenda ndika kumane nda treasure, nibwezele change. Pa director of youth, ndibwanji kwa 2.5 ine nalipira kai 20 million ndoda wano ndibwezera bwanji 17 ndoti mene at least ku constituency ndikaona ziwiri zitatu so I think my questions are in specific na amene awire so ina yanka national publicity secretary. Okay, I think muna before national publicity secretary China yofuna unjeza obo yanka amene muchona kuti ku UTM ndijibani me maziko ake akulu anamangika pa achinyamata tipo ambiri sedi mu UTM ndiye kuti mantha amene wawo panthuwo kuti asakamire fajo panthu ayi mantha amene panalibe fa majority achipani chichi maso ngakhale majority malayi mlongo ndi achinyamata ndiye ife anga achinyamata ngati iye akuyimira achinyamata to safe amapanga represent ifeyo samayimira kuti iyeyo ngati munthu ungoyimira kuti afuna chiphulo yake koma ngati ife achinyamata representation achinyamata izikauti tikuona kuti tupita chisogolo timakundono da achinyamata ndasogola mawa ndi chani kuma ku UTM
sitimalesa munthu wina aliyense ali ndi ufulu kuyima mpando ina sipena kutani akufuna ndi chipani chokhacho chimene ndi democracy yeniyeni olo mukaoneka za president tili ma presidential candidate okwana 5 and the national director watalewa number 6 so tikuyipani kwathuko tili ndi timapereka ufulu kwa munthu wina aliyense ku UTM ndi chipani chimene chikuphunzitsa anthu kuti tisamakhomerera achinyamata tisamakhomerera wina aliyense ali ndi ufulu kutengapo mbali pamene akuona akhozorani akhoza kukwanisa ndiye kubwerera mbuyo nchifukwa kuti achinyamata taona kuti okay apapa ndi kuti chipani chathu moto uchuluke kwambiri apapa abwere apapa chifukwa kuti kugwira chiongolo cha ku youth kwa apapa 2025 muona zina zake zoti sidaoneke ku mdziko muno zikomo kwambiri. I think ine funso langa ndi limodzi limene nditayankhe mafunso enawa a director youth ayankha bwinobwino kuti kodi ino nchifukwa chani tikulimbikitsa anthu kuti akalembetse lero pamene masabata awiriwa tinapanga press conference ngati zipani zotsutsa mogwirizana kudzudzula zimene mwina zikuchitika ndi anzathu a Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Ife tikuyenera kuwalimbikitsabe anthu azikalembetsa. Nkhani zinazo ndi nkhondo zoti tikumenyana nazo ndipo tipambana tigonjetsa sikuti sizitheka. Chilichonse chimene Amalawi akufuna kuti chichitika chifukwa chokuti eni akadziko akufuna kuti chichitike komano sangakhale pansi kuti asakalembetse pomadikira kuti nkhondozo zithe. Nkhondozo zizitha iwo watalembetsa chifukwa mavuto amene anthu akudandaula oyambirira anali okuti alibe ena ma ID akalembetsa bwanji. Nkhondo imene chatapambana anzathu amabwalo atithandiza aona unena kuti nkofunikira malingana ndi malamulo kuti wina aliyense alembetse chisankho chimene chikubwerachi. Zatsala ndi nkhondo zina zimene tikumenyana nazo betimenyana nazo ndipo tipambana koma lerolo anthu akalembetse asadikirire ifoti akatseka ndiye kuti ngakhale nkhondo zija tidzidzapambana mwina sangadzatenso kubwerera kukalemba koma alembetse lerolo asakhale ndi nkhawa nchifukwa tabwera panopo kudzera ku directorate ya youth kudzalimbikitsa nkhani yakalemberayo kuti anthu alembetse osadera nkhawa. Zikomo kwambiri. Melody yanwachi. Oh, no. Chiganizo meti nkapanga, tapanga konzati. I think a director of youth as central, and nakuti UTM majority ndifanya mata. Candidates mene just inali backed up ndi guluso la nyamata. Oloti kanati bweza pange present ma nomination papers ababa. Mukanaona nokhadi kuti idi ndi anyamata adabweradi. So kumano UTM is bigger than any individual. I think honorable Njawa nazanena kuti no, UTM pamene inafika panopa inafika pokuti munthu mmodzi yekha sikuti angangonena kuti left chipani chose left, right chipani chose right. No, timakhala pasi komanso ku UTM si kulibe greed yet. Utsogolesi munthu mmodzi. Even convention tikakasankha president. Upresident sukakhala mwa munthu mmodzi tamusankha uchi. Upresident kuchoka ku area, ku branch, ku region, ku district. So to safe tipano ndife ma president a UTM. For America msankhe uchi tikamsankhe ndife komanso akakhoda ati panga represent to safe. So tinapanga konzati. Komanso kuti tifika pasi tapanga naso konzati. Ndifateke tipo. Zikomo kwambiri. Apapa ndi pamapeto pa mkumano umene tina nawo ndi atolankhani. Tukhulupirira kuti nkhani zambiri zimene takambirana aliyense watolapo muto mmene ndanenera tikhalenso tikubwera 4:30 kuti tikambe nkhani zokhudzana ndi convention. Tinayi ndi mkumano kumawako ndiye akuluakulu apita kukangokonzekera kuti tikhale ndi mkumano okamba nkhani ya convention. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Chabwino apo ndipo pamapeto pa msonkhano umenewu wa atolankhani umene ndithu anakonza ndi akuluakulu a chipani cha UTM motsogozedwa ndithu ndi nthambija yoona za chinyamata mchipani chimenechi. Mtsogoleri wake ndi Fredokiss Penyani Kaluwa ndipo yeyo analinso ndi mneneri wa chipanichi Felix Njawala komanso akuluakulu ena kuti ma regional directors kapena akuluakulu a chipani kuchokera mzigawo za dziko lino. Ndipo
payankhulidwa ndithu zingapo, koma ndimafuna kuti mwangomba mkota ndi mufunse mtolankhani wathu Imon Piringu. Imon, waswera bwanji? Ndaswera kayi wenzanga. Ndasweranso bwino. Msonkhano wa tolankhani umene UTM inakonza komabe kuchokera ku nthambija tine kuti ya Chinyamata, mwina mfundo zikuluzikulu zimene watolapo masanano ndi zotani? Mfundo mwina yayikulu kwambiri zanga ndi nkhani yokhuzana kuti akaluwa apenjani kaluwa azisiya kuti sakayimira nawonso ku convention ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi, akuti safuna kupikisanaso ndi akuluakulu. Mfundo yayikulu kwambiri imene komanso atsindika kuti akhala pambuyo pa wina aliyense amene akasankhidwe ku msonkhano wakulu umene uchitike pa 17 November chaka chino. Tinenso kuti tinawafunsa kuti kapena mwina mwazisiya izi kamba kuti ndi mantha kapena mulibe kangachepe kapena anthu azana kumene 20 million pacha kwamba million ndi akuti yayi ndalama ndinazo komanso anatapereka kale nkhani ya ndalama zimene zanatapereka kale ku convention ku committee imene kulandira nkhani za ndalama ikuyendetsa. Yes, akutero. Komanso akuti nkhani ina ndiyokhudzana kuti akufunitsitsa iwowa achinyamata ayimire, akuona kuti achinyamata mwina 2 million or so amene amatsatira chipani chimenechi afunitsa onsewa akalembetse, komanso azachite nawo azatenge nawo mbali pa nkhani ya kuvota chaka chamawa. Ndiye mfundo zikuzuku zimene tatolapo mwina pakane pano ndi zimenezo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri zanga. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Imon Piringu, ndi amene afotokozera mneneri wa chipani cha UTM kuti chama 4 kapena 4:30 abwerenso tsopano ndi akuluakulu a chipanichi kuti adzafotokoze zimene zatuluka kapena zatumphuka mu mkumano wawo umene ndithu anali nawo masanano ndi mtsogoleri wa chipanichi Michael Usi. Ndi ife tili pano kuti tikupatsireni tsatanetsatane wa msonkhano umenewu. Chimene mungachite ndi kukhala umenepo pa zawadi yake.